Үтүө күн буолуохтун. Бүгүн муус устар 21 күнэ, 21 сыл. Мин бүгүн мегалиттар тустарынан кэпсиэхпин баҕарабын. Аан дойдуга мегалиттар наһаа элбэхтэр. Холобура, Саха сиригэр баар ити киһилээх хайалара таастара мегалиттар буолаллар. Өймөкөөҥҥө Уус Ньараҕа таас кыстаабыт диэн хайа үрдүгэр баар таастар мегалиттар буолаллар. Египет пирамидалара эмиэ мегалиттарга киирэллэр. Уонна ити Перуга бааллар мегалиттар. Сүрдээх элбэх. Остров Пасхи статуялар ити эмиэ мегалиттарга киирэллэр. 9 метрлээх статуялар. Таас, таас мегалиттар наһаа элбэхтэр сиргэ. Чинчийээччилэр уопсай ыйааһын ааҕан бараннар миллиард тонна курдук буолар диэбиттэр. Биллэн турар, бу миллиард тонна тааһы былыргы таас үйэ дьонноро хайдах да соһон сыһан туппатахтара. Сорох таастар ыйааһыннара тыһыынчанан тонна. Холобур, ити Баальбек мегалиттара 800 тонналаахтар. Оттон Кытайга көстүбүт үс мегалит таас олох даҕаны кирпииччэ курдук дьүһүннээх 20 000 тонна ыйааннаахтар. Биллэн турар, бу маннык сүдү мегалиттары Атлантида цивилизация оҥорбута. 20-30 тыһыынча сыллааҕыта, 75 тыһыынча сыллааҕыта туппуттара кинилэр. Хайдах туппуттар диир буоллахха, биллэн турар, кинилэр магия көмөтүнэн туппуттара. Магия диэн биһи Өйдөөбөт үрдүкү таһыммыт үрдүкү технологиябыт буолар. Оһон биһи боростуойдуу магия ап хомуһун диэн ааттыахпыт. Холобура бу биһи сотовай телефоммутун 100 сыллааҕыта дьоҥҥо көрдөрөр киһи олох даҕаны магия диэхтэрэ этэ. Биһи буоллаҕына билэбит бу магия буолбатах, сүрдээх үрдүк технология. Ол курдук ити мегалиттары оҥоруу эмиэ туспа сүрдээх улахан технология этэ. Оччолорго планетаҕа сиргэ сүрдээх сүдү улахан иччилэр бааллар этэ, тааһы быһар, тааһы көтүтэр иччилэр. Олор билигин сиргэ уһуохтар, дойдулара төннүбүттэрэ. Атлантида саҕана олору туһананнар талбыт таастары быһан көтүтэн, оннооҕор салгынтан энергия көмөтүн үөскэтэн мегалит буола оҥороллоро. Мегалиттар таас буолаллар эбэтэр буор буолаллар. Буор мегалиттар эмиэ сүрдээх элбэхтэр, холобура Англияҕа ити крепостные валы диэн ааттыыллар. Ол гынан бу крепостные земляные валы сүүһүнэн тыһыынчаны километр бара тураллар. Заволжские валы диэн бааллар, Украина Змеевы валы диэн бааллар. Украина киэнэ эмиэ хас да тыһыынча километр уһуннаах дииллэр. Бу буор мегалиттар буолаллар. Ити барытын магия ап-хомуһун көмөтүнэн оҥороллор этэ. Холобура, былыргы саха ойууттара сүппүт быһаҕы көтүтэн аҕалаллара, ууга түспүт анньыыны көтүтэн аҕалаллара. Ото Атлантида улуу ойууттара ыалы хайаны көтүтэр, ыалы океаннары, муоралары көтүтэр кыахтаахтар этилэр. Оннук иччилэр бааллар этэ сиргэ. Холобура, ити пустынялары да ыллахха, таас пустыняҕа сыала хайа кумах кутулла сытар буолар. Ити былыр Атлантида саҕана кутутун аҕалаллар этэ. Ону тэҥнээтэххэ ити земляные валы диэн кинилэргэ көрүлэ буоллаҕа. Дьэ бу туохха анаан кинилэр бу мегалиттары туталларай? Мин бэйэм ити киһилээх мегалиттарыгар, Уус Ньара мегалиттарыгар уонча сылы быһа алҕаабытым. Үксүн биһи алгыыр этибит күнү-дьылы. Ону таһынан тугу барытын алгыыр этибит. Ол алгыстарбыт туолаллара. Ол иһин бу мегалиттары кытта мин уонча сыл үлэлээбит дьиҥнээх практическай опыттаахпын. Ол иһин бу мегалиттар тустарынан кэпсиэхпин сөп. Тоҕо туталлара атлантидалар мегалиттары? Таас мегалиттар бука бары таас хайа үрдүгэр бааллар, эбэтэр таас хайа тэллэҕэр. Таас хайа диэн тугуй? Бу икки тектоническай плита хастыыр сирдэрэ. Ол иһин хайаҕа киһи кэлэн былыр олорбот этэ. Плиталар хамсыы тураллар, оччо куруук сир хамсаан дьиэҕэ туоххут куруук алдьана турар. Хайа да ыалы күөл тоҕо түһүөн сөп. Ол иһин былыр Атлантида саҕана ити мегалиттары тутаннар, иччилээннэр, мегалиттары алҕааннар бу тектоническай плита, тектоническай плиталары тохтотоллор этэ. Хамсыылларын. Ол аата ити землетрясениены тохтотоллор этэ. Онно анаан оҥороллор ити. Ону уолла ити билиҥҥи учуонайдар, чинчийээччилэр бука бары дьэ ити куорат истиэнэтэ курдук саныыллар. Ити Горнай Шорияҕа баар, холобура Сибииргэ, Уралга бааллар оннук таас мегалиттар. Дьэ уонна онно куорат көрдөөн таххаллар. Итиннэ туох да куорат суох. Мегалит диэн куорат истиэнэтэ, крепость истиэнэтэ буолбатах. Бу алгыс оҥоһуллар аналлаах таастар этилэр. Күнү-дьылы алгыыр. Сир хамсааһынын тохтотор. Ол иһин ити земляной валлар эмиэ ити Украинаҕа баар Змеевы валы, Заволжские валы диэн олох сүүһүнэн километр барар буорма дьоҕолор бааллар. Сүрдээх үрдүк, 7-8 метр үрдүктээхтэр. Ити барыта иччилээх мегалиттар этилэр. Онон холобура ити Украинаҕа, Англияҕа, Волгаҕа күнү-дьылы алгыыллар этэ былыр Атлантида саҕана. Былыр Атлантида саҕана наһаа үчүгэй күн-дьыл турар этэ, бу биһиэнэ курдук маннык наһаа тымныы буолбат этэ, сайын наһаа уот кураан, баһаар буолбат этэ. Тоҕо буолбат этэ, кинилэр ити хатан алгыыллар этэ, ол алгыылларыгар анаан мегалиттары туталлар этэ. Таас мегалиттар эбэтэр буор мегалиттара. Туталлара барыта ити магия көмөтүнэн. Саамай үчүгэй мегалиттар ити статуялар остров Пасхи бааллар. Ити саамай былыргылар. 78 тыһыынча сыллааҕыта оҥоһуллубуттара. Ити Лемурия мегалиттара. Онно наһаа айдылаах буоланнар кинилэр ол таастарын ыалы статуя оҥороллор этэ. 9 метр үрдүктээх статуя. Олор билигин 6 метрэ тимирэн тураллар, билигин түөстэрэ эрэ көстөр. Сүүһүнэн статуя баар. Остров Пасхи. Ити статуя көмөтүнэн, мегалит көмөтүнэн кинилэр лемурдар сир хамсыырын тохтотоллор этэ. Уонна ити тоҕо ити остров Пасхи акыйааҥҥа тимирбэтэ, Лемурия барыта тимирбитин кэннэ, тоҕо киниэхэ бу мегалиттар бааллар этэ. Уонна ити статуя таһынан ровно ити Перуга баар мегалистическай кладкалар бааллар, стенэлэр ровно үүт-үкчү оннук. Ону бу тааһы көтүтэн, сымнатан баранна дьэ маннык көннөрөн, хаптатан талбыт оҥороллор этэ. Ити мегалиттар сыаллара биир, алгыска туһаналлар. Чуолаан күнү-дьылы, сир хамсыырын, цунами утары, айылҕа охсуутун. Ол иһин дьэ итиннэ билигин барытыгар киһи олорор кыахтаах. Тектоническай плиталар бары билигин улаханнык хамсаабаттар, тохтоон тураллар. Ити барыта буор мегалиттар, таас мегалиттар өссө тугу хатылыыбын ити күнү-дьылы халайар, айылҕаны алы гынар аналлаах алгыстыыр таастар уонна буор модьоҕолор этилэр.